Święty Mikołaj. No toż mamy dzisiaj jeden z najgrówniejszych dni w roku. I to nie ino dla dziecek świętego Mikołaja. Chciałek sam mną przychodzi powiedzieć, co 6 grudnia każdego roku wszystkie dzieci to na całym świecie nie poradzą się doczkać świętego Mikołaja. No ale się zmiarkował, co to jest wczynco prawda. Te wszystkie amerykańskie, niemieckie, jakie tam jeszcze bajtle, pieronem dawno już przepomnieli o takim świętym, lebo blank ci go nie znali. Bo przeca Unii, tego dzisiejszego, modernego, przebleconego cudoka oglądają już tak od pierwszych dni listopada, aż do poły stycznia. Ludzie, o co weta i że tyż i we naszej telewizji, a że do 3 króli będą fyrtać roztomajte kaspry poprzeblekane za Mikołajów i to jeszcze drugda i baby poprzeblekane za Mikołajów i do tych net połowiny stycznia będą fort wiskać na cołki karpenter. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. No ale wracamy się nazo do naszych baranów. Bez ostatnie 2-3 tydnie festelnie, że cię tropił i że bezmać latość, blank ci tego Mikołaja nie będzie, bo go mieli przykludzić przed ta komisją, co to wiecie, przyszło poszło wziobro, chcieli grzecha rycha, albo grał Mikołaj na jednoręcznych bandytach, albo nie, i takie tam nasze polskie głupoty. A kiedy już go tam przykludzą, to pewnikiem będą opytować, jeśli jest agentem, jeśli strzelał do naszego prezydenta w Gruzji, jeśli grał w pokera, albo też odchodzą o złocioki w Tobulu za kieszonki do dziecek i czy nie był to jakiś ich szmyrgiel, co by dzieckom naszych, po budzku odpuść mi tych grzech polityków, przysmycą bazi wecite kieszonki z kulitego, iżby nie skorzył ojcy we wolonku głosowali. A po jakiemu tela glingą jego mobilniokiem na tele linia albo renifery. I takie tam jest insze pierdoły. Bez tuż mogę się przydarzyć, co i do samej Wilii nie będzie fertich, nikiej ze tymi nieszczęsnymi borowikuma, które nie poradzili w życiu rady se dać tam we tej Gruzji, albo tym 11-letnim poszukiwaniem tego, który zakatrupił generała papały i nie przyjdzie ten nasz Mikołaj drag. Ale podwil co, to muszę powiedzieć, co samunos na Śląsku ten gryfny Mikołajowy zwyk był bajstlowany bez wszystkich fatrów, wujków, starzyków, lewo sąsiadów. I to najlepsi, kejby byli samotne, piernioki, znaczy się te sąsiady. Tak ci było dawniej u nas we Familoku. No i przychodzi nam Mikołaja, tyrał na szwicy wyrt, a kiedy ci go już nie nastykło, to przeblykał się za tego boroka ujek albo kamrat mojego ojca. Mikołaj oblecony byłby szarłatne szaty, albo jakiś ich pelce taką srogą, długą kryką w gości, oby paliczek do gaszenia świecek we kościele i wielgachnym miechem na puklu, we którym smyczą gyszynki narychtowane przodzi przez mamulki i starki do wszystkich dzieci w sieni, albo i we całkiem Familoku. Taki Mikołaj znał wszystkie grzechy, no dobre uczynki też, tych naszych dziecek, naszych bajtli szkutów. Jednych sprzeżywał prądkiem do pożycia albo po palcyskach, insze już zaś usuchliwe pochają rzekną jakie dobre słowecko. Co by dziecka nie przepomnieli o tym świętym, już na 2-3 tydnie z korzy starzyki ojce tuplikowali, co by byli moreśne i usuchliwe, bo ten Mikołaj może przysmyczyć nie ma szkyty, ino hasie albo oszkrabiny. Jeszcze ci też w tym przeblecony Mikołaju kozą coś ich pożykać, no i na ostatek zawdy każdy najduch bajtel coś ich tam erbnął od tego fałesznego świętego. Jak to we powiarce? Na świętego Mikołaja dziecek czeko cołko zgraja, usuchliwym doma szkyty, zaś gizdowi hacie wtyty. Przy takim fajerze musowo byli zawsze roztomajte keksy, makrony, pierniki i marcypan. Do piciu mleko, kakao, albo to jeszcze się wspomni, kakao szalena mleku. Jeszcze te roski mi ze gęby ślinka ciece, kiedy się wspomna kakao uważony na samiuśkim mleku, a do szczolki na ostatek było wciepnięte białtko ze cukrem waniliowym i zdziebko zoftu ze cytruny albo cytrunowego kwasku. Czy to jakiejś gryfno geschichta, roman taki, księga San Michel. I trafiłeś tam na takie szykowne, galantne i pierone mądre ci słówecka, które żykna te roski po naszemu.
Godali mi, co są takie, w które bezsołkie życie ni handy i nigdy nie uwidzieli skrzota, cwerga, żywego Hampelmana albo Mikołaja. Jo im blank nie zowiszcza, bo mocka stradzili za podzioli. Można ci się im ślepia popśnili, zgiździli we szkole roztomajtym czytaniem, a można jest ci i tak, i bez tuż, i że te dziecka wyglądają dzisiaj tak hersko, tak słusznie i są takie przemądrzałe, a wyrostają nieskorzy bez pomyślunku, bez marzeń naisto, na ludzi zmierzłych, łoszkliwych, którzy nie mają szkrapki ani na życie, ani łopowogi na śmierć. No, tak jak to wyczytał. Zawdy coś takiego, jedynego łostowo ze najdawniejszych winkli świadomości, to co trzymie się we głowie nikę obrozek pierwszych w życiu sebleconej dziołchy, a dyć przeca dobrym ludziom od napocznięcio świata ferajnowali, azistowali zawdy roztomajte cwergi, gnomy, koboldy, ubożątka skrzoty, marysine krasnoludki, no i Mikołoje z eleleniami i sunkami. Przeca im, tym wszystkim podciepom ze naszych berów, krum wielgości, zawodzą ino to, co nimi się nie zajmą ten Angel Ber Darwin i skuli tego żaden niegodo, co oni wandlują się od afy, od małpice i żadne wajzry, mądroki, blank nie muszą wynokwiać, żadnych ci kunsztików bajstlować, co by im znoj starzyków, starożków, jak to godają, przodków. Tak nikej i to, czy Mikołaj naisto ze Laponii przyjeżdża w sunkach i lelenioma, jest to nasz polski, lichtyczny polski święty. Posprawił Eugen Spniok.